Orang yang dia merasa hebat, walaupun tidak merendahkan orang lain. Orang yang merasa tersanjung, walaupun dia tidak menjatuhkan orang lain. Orang yang SS, syok sendiri. Ada perbezaan antara ujub, riya, dan sombong. Riya, beramal sesuatu ingin mendapatkan perhatian orang, walaupun tujuannya ingin mendapat perhatian Allah juga. Saya beramal ibadah ikhlas karena Allah, tapi saya juga mahu orang tahu perbuatan saya. Riya. Saya bersedekah ikhlas karena Allah, tapi saya mau tahu juga, saya mau orang tahu kalau saya bersedekah, kalau saya bangun masjid, kalau saya begini, kalau saya begitu. Bila tujuannya bersama dengan Allah, makhluk yang lain, ini namanya riya. Sombong, bila kita merendahkan orang lain, baik dengan ilmu, baik dengan ibadah, baik dengan harta, baik dengan wajah, baik dengan keluarga, baik dengan jawatan, apapun juga yang menjadi kebanggaan kepada kita. Jika ia merendahkan orang lain, orang merendahkan orang lain dengan ilmunya, orang itu lebih bodoh daripada saya lebih pandai daripada dia, sombong dengan ilmunya. Orang yang dia ada jawatan tinggi, memandang kepada orang yang lebih rendah jawatannya. Aku lebih tinggi, engkau punya jawatan rendah, aku punya jawatan tinggi. Sombong dengan jawatannya. Orang sombong dengan wajahnya. Aku punya wajah lebih handsome daripada wajah engkau. Teruk sangat engkau punya wajah. Sombong dengan wajahnya. Sombong dengan kekeluargaannya. Aku daripada keluarga si fulan, kamu punya keluarga lebih rendah daripada keluarga aku. Sombong dengan keluarganya. Apapun bentuk merendahkan kepada orang, motifnya itu apa saja, baik itu agama atau dunia, bila merendahkan kepada orang, itu namanya sombong. Dan sombong yang paling berbahaya adalah kalau orang sombong dengan agama. Aku punya ibadah lebih baik daripada engkau. Ini sombong dalam agama. Dia lebih berbahaya daripada sombong-sombong yang lainnya. Walihada, arti sombong adalah merendahkan kepada orang lain, baik dengan hal yang terkait dengan agama, seperti ilmu, hatta dengan suara. Suara saya baca Quran lebih indah daripada suara kamu, teruk sangat engkau punya suara. Bila merendahkan, sombong dengan suaranya. Falhasil, apapun bentuk merendahkan kepada orang namanya sombong. Tapi ujub, ujub, orang yang dia merasa hebat, walaupun tidak merendahkan orang lain. Orang yang merasa tersanjung, walaupun dia tidak menjatuhkan orang lain. Orang yang SS, syok sendiri. Ini namanya ujub. Itu pun satu kesilapan, dan itu adalah punca kepada kesombongan, adalah berpunca daripada ujub. Oleh sebab itu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda mengenai ujub ini. Katanya, idza ra'aita syuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'tharah wa i'jab kulli dhi ra'yin bi ra'yih. Kalau kamu nampak orang kedekut menjadi ikutan, hawa nafsu menjadi keutamaan, dunia didahulukan berbandingkan akhirat, dan orang yang syok sendiri, maka tinggalkan semua itu. Yang menjadi 4 perkara yang dicela dalam agama kita adalah i'jab,
Kullu dzi ra'yin bi ra'yih, orang yang dia takjub dengan sendiri, dengan pendapatnya sendiri, dengan keadaannya sendiri, dengan perbuatannya sendiri, walaupun tak merendahkan orang lain. Itu juga perkara yang yang berbahaya bagi seseorang. Makhluk pertama yang dia pada akhirnya dihalau dan diusir, yaitu iblis dari syurga, puncanya adalah ujub. Dia merasa dirinya hebat. Dia merasa dirinya hebat. Dia merasa banyak beribadah. Sampai dikategorikan tawusul malaikat, yakni satu saf dengan malaikat. Karena banyaknya ibadahnya iblis. Rasa ujub dengan ibadah tadi yang saya katakan lebih berbahaya daripada mana-mana ujub yang lainnya. Itu adalah kita lihat contohnya pada iblis yang ujub dengan ibadahnya, sehingga dia sombong merendahkan orang lain, yaitu Nabi Adam alaihissalam yang akhirnya diusir dan dihalau oleh Allah. Puncanya adalah ujub, sombong, hasad, dengki, campur jadi satu. Mulanya ujub. Oleh sebab itu di dalam agama kita disyariatkan untuk tidak melihat amal kita itu banyak walaupun banyak, supaya tak tergelincir kepada ujub, aku dah banyak beramal. Bila orang melihat kepada amalnya itu besar, bila orang melihat amalnya itu banyak, imma dia akan malas beramal, lama-lama dia akan merendahkan amal orang. Oleh sebab itu perkara yang perlu untuk kita lakukan bila kita beramal adalah melihat amal itu anugerah daripada Tuhan. Dalam Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, cerita yang kita cukup masyhur itu anak murid Nabi Sulaiman yang berjaya memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak pergi ke Palestin. Semoga Allah beri kemenangan dan kejayaan kepada saudara-saudara kita di Palestina, ya Rabbal Alamin. Masa berjaya memindahkan, ada dua yang menawarkan kepada Nabi Sulaiman. Yang pertama Ifrit daripada golongan jin. Katanya, qala ifritu minal jin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Aku boleh pindahkan tu singgasana sebelum kau bangun daripada tempat dudukmu. Dan saya untuk berbuat demikian laqawiyun, kuat, amin, dan juga percaya atau dipercaya. Bangga, menunjuk dirinya itu hebat. Saya mampu pindahkan sebelum kamu sempurna berdiri daripada tempat dudukmu, dan saya adalah orang yang kuat, dan saya orang yang boleh dipercaya apa yang saya kata. Ini bukan cakap kosong nih, aku boleh buat. Kecepatan yang boleh dilakukan oleh Ifrit untuk memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak pergi ke Palestin. Berkata anak murid Nabi Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Aku boleh datangkan sebelum satu kedipan mata. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ketika dipindahkan singgasana itu sebelum satu kedipan mata, kata anak murid Nabi Sulaiman mengatakan, ini anugerah Tuhan saya. Dia tak kata saya. Dia tak kata saya lebih hebat daripada Ifrit. Ini anugerah Tuhan saya. Bila seseorang itu di dalam kejayaannya dalam beribadah atau apapun juga mengembalikan itu kepada Allah, maka dia akan terselamat daripada rasa ujub.